آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الله أكبر. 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 ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرم والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. خلصنا وأجرنا ووالدينا وأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم يا رب بيت العتيق، أعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب أستاذنا ورقاب الجميع المؤمنين والمؤمنات من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله وحده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبي الله ورسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تاب من ذنب كأن لا ذنب له. وقال علي بن طالب: ما نزل البلاء إلا بذنب، ولا رفع البلاء إلا بتوبة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyang ulôn tuan muliakan, bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. dan segenap panitia pembangunan dan panitia kemakmuran Masjid Baitul Munawwarah nyang geutanyoe cintai nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan, bandum hadirin muslimin wal muslimat, mak dan ayah, sidang jamaah salat Id nyang dirahmati Allah. Istimewa kepada para anak yatim, para kaum fakir miskin, para duafa nyang na di dalam lingkaran kehidupan geutanyoe. Semoga geutanyoe bandum dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah, fid dunya wal akhirah. Nibak uroe nyang mulia nyoe, sebenarnya nyang menjadi khatib kon diri lôn, tetapi karena bermacam-macam masalah sajan lôn, sehingga tuwoe untuk lôn mita khatib nibak beungoh uroe raya nyoe. Lôn teupeue hana khatib, entah bak 17 Ramadan ataupun bak 18 Ramadan. Lôn tanyong bak Teungku Jarjani, karena gobnyan nyang atô khatib, soe khatib uroe raya. Neujaweueb, hana lôn tusoe biya, karena masalah khatib uroe raya nyoe urusan droeneuh. Ilôn, lôn tangani khatib Jumat. Ilôn jatah, na undangan gob nyang ka tateurimong ka 3 thon nyang ka u likot. Ka neupreh lé ureuëng nyan 3 thon nyang ka u likot untuk khatib nibak beungoh nyang mulia nyoe. Tetapi karena ka lagée nyan macam, meunan kheueh takdir Allah Taala kepada kehidupan manusia, taprogram lé geutanyoe barangkaban, meunyoe Allah Taala hana neubri keupastian, teutap ata nyan hana keujadian. Lôn telepon ureuëng nyan lôn lakée meu'ah beurayeuk that, hana lôn tusoe gantoe cit, ka kheueh lôn pulang bak panitia. Akhirnya keunoe pih hana lôn tusoe mita lé, sabab uroe raya meusigoe jih. Khatib uroe raya beda ngon khatib Jumat. Meunyoe khatib Jumat na pat tameupeuingat-peuingat, sedangkan khatib uroe raya seureuntak, sigoe tameuuroe raya, sigoe tameukhutubah. Maka untuk uroe nyoe, bak mandum hadirin muslimin, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang na di Lancang Raya khususnya, dan secara umum para jamaah nyang berhadir keunoe uroe nyoe, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that di ateueh keukurangan bak ingatan lôn, kalau seandainya ada hal yang bertanya-tanya, pakon teuma, tanyoe khatib uroe raya hana meugantoe-gantoe. Nyang maksud lôn sibeuna ureuëng gantoe. Oleh karenanya, nyoe, karena teungoh tapeugah ata nyan, lôn sambong laju bacut, berarti beuna ureuëng nyang tangani lah. Nyoe lheueh uroe raya tadi duek upah, kiban cara nyang tangani khatib uroe raya, soe gurée geutanyoe ataupun syedara tanyoe nyang geutanyoe tunyok, gobnyan keuneuk mita khatib untuk uroe raya. Nyang bék, geutanyoe tamita khatib watée ka toe ngon uroe raya, han teumé. Meunyoe peureulée khatib lagée nyang peureulée geutanyoe, nyan payah tapeugah sigohlom uroe raya. Nyoe untuk khatib haji juga hana meuri lom. Karena ata ka tuwoe deuh, meutuwoe deuh mandum. Tajak mita khatib uroe raya haji, uroe nyoe tatelepon, gohlom teuntée na nyang tareuncana lé geutanyoe. Pajan sit tapeugah untuk khatib uroe raya ukeue, nyoe uroe nyoe tacimita, uroe raya puasa. Nyan beutanda teungku han seb. Bék tapike tanyoe ka leubeh that. Ka jai that ureuëng jak beuet, ka jai that ureuëng jeuet. Rab ban saboh donya tatelepon tan ureuëng. Nyan hal nyang peureulée geutanyoe sikapi, nyang peureulée geutanyoe peulajari. Nyoe ka meurembeh ka lam-lam gampông. Kiban lam gampông, teungku imum ka udhur, ka meuninggai, gohlom na ureuëng gantoe. Singoh treun glah laju-laju, makin treb makin gadôh. Pakon neupeugadôh? Ini adalah salah satu berita yang pasti nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, nyang bahwa di saat Allah Taala merencanai dunia ini akan dihentikan kehidupan, perjalanan, maka Allah mencabut yang namanya dasar-dasar agama. Dasar agama nyan taakui ngon han na bak ureuëng nyang muphom deungon agama. Nyan beusadar geutanyoe berarti bék treuk. Maka nibak uroe nyoe sebagaimana biasa, uroe raya adalah uroe perbandingan. Uroe raya adalah uroe lé geutanyoe tapeugét pertimbangan. Nyoe hana panyang tapeugah kareuna ka sabe-sabe memang ata thot nyang peureulée taingat. Meunyoe andai kata trok uroe kiamat, siap kah tiket, ka siap geutanyoe peue gohlom? Kalau seandainya kiamat itu terjadi, peue teuma nyang akan terjadi bak geutanyoe? Nyoe renungan. Lôn lagée droeneuh, adak droeneuh pih lagée lôn cit. Kullu nafsin zaiqatul maut. Geutanyoe akan tawoe bandum bak Allah. Kalau seandainya kiamat itu begitu dekat, sama dengan neraka ngon syeuruga ka deuh ikeue mata. Uroe nyoe han item deuh kareuna dipeusibok geutanyoe deungon peukara duniawi, leubeh-leubeh lagée nyang tangieng lé geutanyoe dalam uroe raya nyoe. Nyoe teurasa bangat, meunyoe kheun awak nyoe beutôi-beutôi teurasa uroe raya kali nyoe. Teurasa keuhidupan, teurasa keususahan. Allah beumacam-macam neubri cobaan. Rab han ék tatheun uroe lam buleuen puasa. Leumoh teuh hana tatuho jak. Ramadan sudah berlalu, tapi seuuem nyoe teungku mantong lagée thot. Meunyoe lam buleuen Ramadan han item leubeh, berarti ukeue nyoe kadang meutamah seuuem. Pakon, dum lam Ramadan ramé ureuëng meuseulaweuet. Dalam buleuen Ramadan ramé ureuëng nyang baca talbiyah. Lam buleuen Ramadan ramé ureuëng nyang baca tasbih dan lain sebagainya, tapi belum bisa mendinginkan hawa panas nyang na dalam dunia. Bahaya that. Pajan habéh, meunyoe hana geupeuhabéh, hana habéh. Cuma lé geutanyoe taseutôt cara mudeb. Ma nunzilal bala illa bizambin, rumus kehidupan nyang tuoh ureuëng awai. Até geukheun sabiqul awwalin, nyan dari Rasulullah kepada para sahabat. Saidina Ali telah menjawab, bahwa Saidina Ali hana payah tatanyong. Watée na masalah nyang jeuet keu seungsara dalam dunia, geujak ureuëng ramé-ramé geujak tanyong bak Saidina Ali, Ali cuman bisa menjawab, "Ma nunzilal bala illa bizambin." Cobaan apapun tidak terjadi. Bala sebenarnya tidak akan pernah diberikan kepada manusia, kecuali kita sudah sangat banyak berbuat dosa. Terus bagaimana caranya keluar daripada musibah yang berkepanjangan? Wala yarfa'ul bala illa bitaubatin. Bala nyang kana, cobaan nyang kana, han gadôh, han geucabot lé Allah, kecuali dengan tataubat. Maka uroe nyoe adalah uroe taubat. Ramadan memang ka beurangkat. Watée Ramadan ka ibeurangkat, lagée ijak meunan ipuwoe. Uroe nyoe nyang laba ka keuh laba, nyang rugoe ka keuh rugoe. Qad aflaha man tazakka. Alangkah berbahagianya orang-orang yang telah suci jiwa raganya. Som, puasa nyang tanyoe peubuet sibuleuen nyang ka u likot. Sibuleuen peunoh tapuasa. Untuk apa puasa itu kita lakukan? Allah memerintahkan. Faedah daripada puasa itu apa? Keluar daripada Ramadan, nyoe uroe nyoe ka trok Syawal. Sebenarnya, aturan main dalam dunia, di saat Syawal telah tiba, maka kamu telah dikembalikan kepada fitrah sebagaimana engkau hadir pertama ke dunia. Nyan teungku aturan. makna hikmah daripada Ramadan. La'allakum tattaqun, tidak ada makhluk yang paling takut kepada Allah di dalam dunia kecuali manusia yang tak pernah berbuat salah. Soe teuma nyang hana salah? Aneuk bayi. Soe nyang hana salah? Ureuëng nyang hana akal. Soe nyang hana salah? Ureuëng nyang selalu bertobat, mengakui kejahatannya di hadapan Allah. Ramadan adalah zakat badan. Geubi Ramadan lé Allah nyan untuk tapeusuci tuboh, tapeusuci darah, tapeusuci segala-galanya. Itulah hikmah yang terpahami daripada Ramadan nyang ka lheueh neupeugah lé para alim ulama. Sibuleuen teungku taboh jakeuet. Meunyoe uroe nyoe gohlom item jeuet geutanyoe, nyoe uroe nyoe tajaweueb keudroe maséng-maséng. Ilôn pih lôn peugah keudroe lôn. Dan idroeneuh pih neupeugah keudroeneuh. Lôn ci peugah untuk jiwa dan raga lôn. Dan saya mencoba untuk membicarakan ini pada tanggung jaweueb lôn, kepada iyal lôn, kepada ahli lôn, meunan cit geutanyoe banmandum. Setiap daripada khutbah, baik Jumat dan khutbah-khutbah yang lain, Allah ka lheueh neupeugah bak Rasulullah, yang paling penting dalam udeb nyoe, hadirkan rasa takwamu kepada Allah. Pakon aneuk miet nyang ban lahé diklik sabe? Karena jih hana direumpok teumpat peulindong. Siapa yang bisa melindungi dia? Hanya satu dua makhluk sahaja yang Allah Taala berikan. Watée dalam rahim, aneuk miet hana iklik-klik, hana imoe-moe jih. Karena penuh dengan penjagaan, penuh dengan ketenangan. Óh watée ka trok u donya geutanyoe ka macam-macam perasaan. Hanya ibundalah yang bisa menenangkan jiwanya. Hanya keluarga terdekatlah yang bisa membuat dia tidak menangis. Dan bak uroe nyoe, sehebat apapun kita, sekaya apapun keu harta nyang geutanyoe miliki, jai that péng teuh uroe nyoe, jai that keumewahan nyang na bak geutanyoe, le that peue ka geutanyoe tapeusapat dalam dunia nyoe nyang dinamakan dengan kebahagiaan. Tapi ingat, kebahagiaan itu tidak akan pernah lengkap di saat tateubiet inoe di masjid siat treuk. Nyang tareumpok teungku rumoh soh. Hana lé mak di rumoh. Hana lé ayah di rumoh. Ini kehilangan yang sangat besar. Beutôi-beutôi kehilangan. Hana yuem péng uroe nyoe. Pakon hana mak teuh, karena nyan hana pat bloe. Hana ayah teuh, hana pat bloe. Manusia tidak akan pernah bisa melahirkan ayah dan bunda yang sudah pulang menghadap Allah. Tapi hana aneuk gob, jeuet tacok aneuk gob. Hana aneuk, jeuet talakée bak Allah. Tapi meunyo ka hana lé mak, hana lé yah, hadak beurangkaban tameudoa beu udeb lom, han item udeb cara meudoa. Maka oleh karena nyan, nyoe uroe nyoe tateubiet inoe, sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumi. Ingat, ada orang tua kita yang telah duluan meninggalkan kita. Mak tanyoe, gobnyan udeb di alam barzakh. Yah tanyoe, udeb di alam barzakh. Lam bak pisang teuh ka tatanom geuh. Nyang peureudée trieng teuh nyang ka takubah. Bak binéh alue teuh gobnyan ka neuéh. Dan lam paya teuh gobnyan berdiam diri menunggu kapan datangnya kiamat. Maka lé ureuëng lam kubu geumeudoa bak Allah, beubagaih trok kiamat. Geutanyoe na ureuëng peugah kiamat, han galak teuh bak tadeungoe. Han tadeungoe bayang lé. Nyoe uroe nyoe peungumuman Perang Donya Keulhée ka ipeugét. Perang Dunia Ketiga sudah diumumkan. Perang ideologi, perang ekonomi, perang senjata, perang perasaan. Ureuëng uroe nyoe teungoh jimuprang. Dan geutanyoe juga sedang berperang. Sebenarnya peperangan tiap hari ada, setiap detik ada. Tapi Allah sabe-sabe neukirém pertolongan untuk geupeumeunang ureuëng meuiman. Ramadan sebenarnya tentara terkuat. Tentara nyang geukirém lé Allah, pasukan nyang neukirém lé Allah, ribuan rahmat, ribuan keampunan, ribuan bala bantuan Allah geukirém dalam masa Ramadan untuk keukuatan geutanyoe taprang nafsu, taprang iblih, taprang keujahatan duniawi geutanyoe, dan taprang peurasaan geutanyoe nyang tidak bisa nyaman dengan kehidupan orang lain. Ramadan telah berlalu. Ramadan ka ilakée idin barô seupôt. Dia akan kembali, yang ditakuti kita tidak bisa bertemu kembali. Ka meuninggai teuh. Ramadan hana lé, puasa ban mantong. Ikeue nyoe na puasa nam. Ikeue nyoe na puasa Senin Kamis. Ikeue nyoe na puasa-puasa sunat. Ramadan memang sudah tidak ada, tapi puasa mantong ada. Nyang nan puasa tetap sama, mustajabah neubri lé Allah kepada orang yang menjalaninya. Pakon Nabi neupeugah, ureuëng puasa han geutulak doa lé Allah, karena qad aflaha man tazakka. Sebahagian para ulama neuyue boh zakeuet fitrah, ataupun sebahagian daripada ulama menjadikan qad aflaha man tazakka sebagai dalil untuk memberi zakat fitrah. Fitrah juga ka lheueh taboh, puasa ka lheueh tapeutrok, lagée neuyue lé Allah nyang trok-trok, nyang trok-trok. Taqabbalallahu minna wa minkum. Seumoga nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe, amalan lôn geuteurimong lé Allah, amalan ureuëng droen juga geuteurimong lé Allah. Seumoga. Nyan harapan. Harapan geutanyoe beuneutueng lé Allah putra nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe seulama dalam buleuen Ramadhan. Ramadhan hana lé, Al-Qur'an mantong. Adakah Al-Qur'an itu terpegangi, terbaca dengan kehidupan geutanyoe ataupun tidak? Itu tergantung siapa kita. Ya. Ramadhan ka ibeurangkat, Qur'an mantong nyang paling. Ayat Al-Qur'an mantong lagée thot. Ramadhan hana lé, tapi pintoe tobat mantong geubuka lé Allah. Ramadhan hana lé, hikmah keubajikan mantong na dalam dunia nyoe neukeubah lé Allah. Adakah kita termasuk orang yang mencarinya ataupun ka tapadai karena Ramadhan sudah selesai? Bermacam-macam pelajaran dan didikan nyang ka lheueh geutanyoe beuet seulama buleuen Ramadhan. Hana tabeuet deungon bahasa manusia, langsung terbaca setiap malam, mulai daripada Alhakumut Takasur hingga dengan Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faja'alahu ghusa'an ahwa, yaitu surat Al-A'la. Terbacakah ata nyan bak geutanyoe? Terpahamikah ata nyan bak geutanyoe? Sekali lagi, ayat yang demikian tidak akan pernah lengkap geutanyoe deungoe dalam meukon buleuen Ramadhan. Mulai eunteuk malam, miek ka geubeuleuen. Mulai eunteuk malam, tanyoe hana tadeungoe lé. Aneuk miet ihôi ma, ihôi yah, iyue beudôh untuk tagun busawo ataupun mempersiapkan bekal untuk puasa. Tapi puasa mantong, pengumuman hana lé. Jaga teupeue seulama buleuen Ramadhan, nyang na duha, alhamdulillah. Adakah duha nyoe ék tapertahankan? Biasa inoe hat geutanyoe ka taseumayang duha, taseumbahyang, putra nan ni sunat, sunat duha. Teungoh malam tabeudôh taseumayang tahajud, kareuna memang tanyoe na ureuëng pugoe. Nyoe uroe nyoe, mulai uroe nyoe, ék mantong duha nyan bak geutanyoe. Eunteuk malam, ék na tahajud nyan bak geutanyoe. Kalau tidak ada, gagallah perjuangan kita sebulan yang telah kita lalui. Hari ini kita sadar. Siapa yang sadar, siapa yang diberi kesadaran. Hari ini terasa kehilangan yang besar. Ureuëng nyang geuteupeue Ramadhan ka hana lé, nyan mulai toe-toe keuneuk abéh Ramadhan, gobnyan hana teunang geu lé. Tetapi, itu tidak terjadi dalam udeb geutanyoe. Biasa-biasa mantong. Kalau seandainya kiamat terjadi, apa yang terjadi dengan geutanyoe? Siapa yang akan bisa menjamin kita lepas daripada neraka? Meunyoe nyan ka ipeugét pengumuman, donya ka lagée nyoe macam, khueng ka berkepanjangan, maka ancaman kehidupan itu sudah sangat nyata. Para alim ulama, ureuëng nyang sayang keu agama, sedikit demi sedikit menghilang. Ureuëng sayang keu agama dalam gampông uroe nyoe trang, nyang teuh nyang sayang, nyang teuh nyang hana. Sibuleuen baroesa tapuasa, adakah rasa sayang itu akan kembali hadir ataupun kita tetap biasa-biasa saja? Ini yang bisa menjawab hanya pribadi-pribadi geutanyoe. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Ramadan hana lé, seudeukah untuk ureuëng buka puasa mantong geubuka lé Allah. Man fatara lis-shaim, orang yang menyediakan makanan berbuka bagi ureuëng yang berpuasa, singoh teungku na puasa lom, na puasa nam meunyoe tacok singoh phon. Na puasa-puasa ikeue nyoe, ureuëng puasa mantong na dalam donya nyoe, tapi hana tateupat bak rumoh teuh. Lam buleuen Ramadan barô, hana payah seutôt ureuëng puasa. Memang mansaboh gampông ureuëng geupuasa. Adakah kita termasuk ureuëng nyang bagi makanan, walaupun ala kadar, walaupun saboh teugok glah ié putéh, tajak jok keu ureuëng buka puasa? Lam Ramadan hana hék bak tamita. Tapi, mulai uroe nyoe, geutanyoe ka susah nyang teuh ureuëng nyang berpuasa. Kenapa? Karena puasa itu rahasia. Taneuk jak seutôt ureuëng tajak seudeukah makanan, ngat meureumpok fahla ureuëng nyang berpuasa kepada geutanyoe, uroe nyoe sukar untuk geuta dapati. Tapi ingat, hadih nyan hana bateue ngon sabab lewat buleuen Ramadan. Hadih nyan mantong lagée thot seulama geutanyoe mantong gét ngon sabab buleuen Ramadan. Ramadan telah memperbaik, telah mengajak geutanyoe. Ramadan ka dipeuganggu perasaan geutanyoe, barokon dalam kelalaian. Selama dalam Ramadan, geutanyoe terbais, termotivasi untuk berbuat ibadat yang banyak. Malam tanyoe na tameutraweh 20 rakaat. Adakah geutanyoe nyoe lheueh habéh traweh? Nyoe traweh ka hana lé, sabab traweh ka lewat. Soe nyang tem seumbahyang sunat malam? Paleng kureueng, ét sadub deungon buleuen Ramadan baroesa. Nyang jeulaih, pahala geutanyoe hana jaminan seulamat. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng han ék jaga lidah. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng galak peugah haba. Apalagi sempat berghibah, sempat namimah. Lagée nyang ka tabeuet beungoh bagi ureuëng nyang jak ék beuet beungoh. Oh, droeneuh nyang jiôh nyang hana thé neujak, nyang neujamaah di meulasah, na neusimak kadang bak-bak HP. Kiban bahaya ghibah. Meu-upat leubeh rayeuk desya daripada meuzina. Meunyoe meuzina, tataubat langsong pribadi deungon Allah. Meunyoe geumeuzina kon ngon ureuëng, meunyoe meuzina nyan hana hubungan deungon makhluk Allah. Artinya, ureuëng lajang sabe lajang, geumeuzina geuh nyan. Geusöm zina nyan, hana jiteupeue lé ureuëng. Geutaubat pribadi-pribadi, geuteurimong lé Allah. Tapi peuraturan, meunyoe teukeudi ureuëng agam jimeuzina ngon aneuëk dara gob, nyan wajéb jak lakée idin bak yah. Meunyoe geupeuidin pih, kon yah sama deungon. Geutah. Geuteupeue dalam agama nyan bahaya. Kehidupan nyan berbahaya. Geupadai deungon taubat. Taubat nasuha. Tapi teungku upat han beuh. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, ghibah akbar minaz zina. Meu-upat leubeh raya desya daripada zina. Peue sabab? Orang yang berzina, fa in taba, fayatubu. Dia bertobat dengan sebenar tobat, geuteurimong tobat jih lé Allah. Ureuëng jieb arak, fa in taba, fayatubu. Meunyoe beutôi tobat, geuteurimong lé Allah. Man meunyoe meu-upat, meunyoe tataubat han geuteurimong, han beurangkaho. Nabi neupeugah, berbeda dengan upat. Karena upat han geupeuamphon lé Allah desya ghibah, meunyoe geutanyoe hana talakée meuáh bak ureuëng nyang taupat. Lôn tugaih lôn peugah. Makanya, nyoe bak beungoh nyoe, nyoe teuadreuk sebagai adat geutanyoe beungoh uroe raya, na tameumeu'ah-meu'ah. Andai kata na ureuëng uroe nyoe, na saudara-saudara geutanyoe nyang ka teulanjur droeneuh neupeugah keusyara neuh, nyang ka teulanjur neuhu-hu haba, ata inoe tamé keudeh, ata ideh tamé ho laén lom, dawalah ureuëng. Adak jeuet uroe nyoe tapeugah. Talakée meu'ah, bék yo teuh. Lôn, lôn mohon, bék neumupaki, neupeumeu'ah, bék suudzan, teutapi lumpangkan peurasaan. Lakée meu'ah, lôn na lôn upat droeneuh. Putra neuupat, pokok jih na kuupat, hana teuingat kuli, le goe. Asai ka lewat kah, nyan tika kuupat keuh. Pakon mai droe na upat lôn, hana kutukon, meuiblih ku. Memang taeut, taeut ka iduek. Ka peumeu'ah ku beuh. Ikheun lé ureuëng taupat, ka lôn peumeu'ah. Dan nyoe meunyoe kuupat-upat lom ka peumeu'ah si aju keudeh. Ka awai talakée meu'ah, berarti hana peue-peue. Nyoe kon keulucu-lucu. Hana patéh cok kitab, na kitab pat. Ha, na kitab, ampai teumeujid pih na kitab, lop. Hana teupat lop, ku lop ilôn that treuk. Lôn peuduek neubaca keudroe. Meunyoe Nabi lagée nyoe neupeugah, Allah lagée nyan neupeuingat, han jeuet keu haba peuingat, siapa yang akan mengingati kita? Nyoe lagée nyoe ramé neujak seumayang, até beuet neujak beuet teungku. Lôn kuyue mantong, ho nyang neujak, neujak neuh. Han ék neujak keunoe hana peue-peue. Kadang han trok bak neujak hana masalah. Nyang peunteng tajak beuet, supaya lé geutanyoe ngat jeuet teuh walaupun gohlom ék tapeubuet, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong. Hana peue tapeutheun idong. Iblis selalu berbisik, "Bék kajak beuet," karena hana cara laén Iblis dihue geutanyoe lam nuraka, kecuali dengan cara yang sempurna, dia menjauhkan kita daripada ilmu agama. Meunyoe ka jiôh tanyoe ngon iéleumé, nyan teungku akai brok itimoh keudroe. Nafsu bermain dan lain sebagainya. Ramadan baroe, Neuh, ai, bék mayang. Ha. Watée buleuen Ramadhan, Iblih geuikat, mangkôb jai goe ureuëng hana puasa. Nyan ka. Soe peugah bak droe Nabi ureuëng hana puasa? Oh, pokok jih na keu ureuëng peugah. Pat Nabi ureuëng hana puasa nyan lam donya nyoe. Mai droe nyan biya kan mupat agoe, mupat jih nyang geukheun mupat peugah keu pribadi. Meunyoe peugah ateueh nama umum hana geukheun upat. That jai ureuëng hana puasa takheun. Hana tapeugah tho. Nyan supaya ngat na peurhatian bak ureuëng laén, ngat geumeujaga-jaga sabe keudroe-droe geuh. Nyang taneuk tanyong, pakon Iblih tinggai? Geupeugah Iblih ka geuikat goe. Kôb jai ureuëng peubuet maksiet. Teurawéh, malam phon sagai teuranté. Malam phon han lôt meulasah. Payah tueng seumayang i rumoh han lôt kulah. Susah dikeudeh. Na pakat peuraya kulah. Na pakat neuk tarék pét ubé na pageue meulasah. Ureuëng meurupah-rupah tueng seumayang, masbuk, gadôh phala, gadôh phala takbiratul ihram. Nyan até malam phon, pakon Iblih ban geuikat. Geutanyoe pih gohlom tausaha untuk tapeuleueh. Dudoe teutangieng Iblih ka meuikat treb that sayang teuh, ramé-ramé tapeuleueh. Ék nyoe meunan? Mungken. Iblih nyang geuikat, nafsu hana pat ikat. Nafsu bak droe teuh. Jadi bék tapeudaleh. Bék tapeudaleh geutanyoe keu lheueh buet agama nyoe ka jeuet keu lucu-lucu. Nyan karena geutanyoe iman dan ilmu sudah tidak lagi bermutu. Maka oleh karena nyan, kepada mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, uroe raya adalah uroe membandingkan suasana akhirat. Uroe raya, uroe nyang tapreh keumaafan daripada Allah. Nyoe nyang ka rajin-rajin tajamaah, neujamaah. Seulama buleuen Ramadhan baroe, tanyoe ka tajaga seumahyang, adak jeuet nyoe hana lé puasa, seumbahyang nyan mantong lagée thot. Nyang peureulée tateumanyong beungoh nyoe, sigohlom tawoe, sigohlom tateubiet inoe. Ya Allah, neubri keukuatan keupada lôn di ateueh peujuangan nyang ka lheueh lôn peubuet. Meunang hana meunang, uroe nyoe, siapa yang kalah, siapa yang menang, siapa yang bersih, siapa yang masih tetap seperti semula, maka jawabannya ada pada kita-kita. Bak droe teuh jawabannya. Nabi neupeugah, bila Ramadan sudah berlalu, umat lôn ataupun umat manusia, dosanya masih seperti sebelum Ramadan. Rahmat tan meuteumé, keuampunan hana geureumpok, itqun minan nar juga hana jatah, maka ceulakalah dikoe. Tawoe teuma nyang ceulaka nyan, siat treuk meuri keudroe enggo. Bék tapeubateue hanjeuet, cukôp hék ka tapeubuet. Bahkan na nyang tapuasa hana meureumpok sawoe. Meunyoe uroe nyoe teungku tareuloh puasa nyang tatheun deuk hana sawoe, nyan cukôp bangai geutanyoe. Kepada siapa pun, termasuk lôn, cobalah untuk berbuat baik. Jaga lisan, jaga mata, jaga punyueng, jaga droe bék rhot dalam buet maksiat. Nabi neupeugah, zina dan kekayaan dalam kehidupan tidak akan pernah berhimpun kedua-duanya. Kesenangan dengan zina han geuhimpun lé Allah. Han meusapat. Peue makna zina? Meunyoe tapeuumum makna zina, maksiat. Al-ghina wal maksiat la yajtami'ani. Taulang tiga treuk. Al-maksiatu waz-zani, al-maksiatu wal ghani la yajtami'ani. Buet maksiat ngon keukayaan, artinya keucukupan. Makna kaya peue? Hana meucéh hareuta, ramé ureuëng gasien dalam donya nyoe, tapi hana seungsara udeb geuh. Ramé ureuëng kaya dalam donya nyoe, meudeurita udeb geuh. Pakon? Memang han geupeusapat lé Allah. Maksiat balasannya kesusahan. Ketenangan didapati dengan sebab bebas daripada kemaksiatan. Tanyoe ureuëng le desya nyang keuh meudeurita udeb lam donya nyoe. Serba salah. Peue nyang na tanyoe han tateu'oh cok faedah. Bék lé syedara meutuwah. Tapi yoh keudeh siat hanjeuet. Keudroe teuh nyan kon keu gob, kon keu lôn beuh. Peue pasai keu lôn beuh? Ilôn peugah nyoe keu droeneuh sama ngon lôn peugah keu droe lôn. Sigohlom ata nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn baca keu droe lé. Watée lôn cok kitab, lôn buka, lôn duek inan sidroe lôn, lôn cok kitab, lôn buka. Meusidroe hana soe deungoe. Soe nyang baca nyan? Droe lôn. Berarti lôn nyoe meunyoe teukeudi hana sadar droe lôn, saya ini orang gila. Idiot lôn. Dan na si idiot keunoe. Karena geutanyoe hana mungkin 24 jeuem bisa teujaga droe. Nyan keuh jeuet peureulée beuna ureuëng peuingat. Lôn teujeuet peugah lagée nyoe nan tukon. Kon lôn jak kritik droeneuh. Teutapi lôn peugah lagée nyoe karena na peurintah Allah dalam Al-Quran. "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Berilah peringatan kepada orang yang beriman. Sesungguhnya haba sesama orang beriman sangat berfaedah di dalam kehidupan. Karena droeneuh meuiman, lôn meuiman, peue teuma masalah. Allah Taala pih geuyue, meunyoe beungéh na talôn peugah, sama dengan tanyoe ka beda dua teuh. Dan meunyoe droeneuh peugah keu lôn beungéh lôn, berarti lôn hana sama lé ngon droeneuh. Maka perbaiki iman itu, perbaiki agama itu. Kenapa? Karena agama dan iman kedua-duanya bisa terjaga meunyoe geutanyoe na ileumé agama. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Oleh karenanya, berbicara apapun, tanyoe butuh Allah. Meunyoe Allah ka taböh, soe nyang keuneuk cok geutanyoe lom? Meunyoe Nabi han lé tatueng, ngon soe taneuk meuturi lom? Boh Allah makna jih hana patéh peurintah. Boh Nabi artinya kita tidak patuh terhadap amanah. Lôn gét dalam buleuen puasa nyoe, lôn rumpok naseuhat paleng beurharga keu droe lôn. Meunyoe jeuet sama-sama tacok keu naseuhat, alhamdulillah. Bak saboh malam, lôn duek inan ikeue. Na HP sajan lôn. HP bak jaroe. Paih lôn buka HP, aneuk manyak SD. Sang bak lôn rasa, watée lôn kalon jih bak HP, meunyoe na umu SD. Putra yang ternaseuhat, dia itu anak kulit hitam, aneuk Afrika, kehidupan cukup miskin. Ijih diikuti saboh ajang seumiet peukheun perlombaan tentang memaknai asoe Al-Qur'an. Aneuk manyak mirah. Aneuk manyak mirah. Watée jih ka lheueh dipeugah teuntang asoe Al-Qur'an, watée jih ka dibaca Al-Qur'an deungon suara nyang sangat menyentuh perasaan, itanyong lé juri, "Siapa yang mengajarimu?" Idiem. "Adakah ibumu?" Itikui. "A ummi? A abi?" Idiem. Itikui. Dudoe ipaksa tanyong, ipeugah jih aneuk panti asuhan. Meuninggai mak iban-ban mantong. Tapi dari usia jih ka itu'oh peugah haba, jih peureunah geuwasiet lé mak, peureunah geuwasiet lé ayah. Inti, meunyoe tapeugah ceurita panyang, inti jih sampai diklik ureuëng nyang hadir keunan. "Kenapa," itanyong, "kenapa engkau begitu mencintai Al-Qur'an? Apa yang telah engkau dapatkan daripada membaca-baca Al-Qur'an? Dan apa yang ditinggalkan oleh orang tuamu di saat beliau itu pulang menghadap Sang Penciptanya?" Ijaweueb lé aneuk nyan. Ijih poloh ijaweueb, hana iklik, hana teupeu. "Tidak ada wasiat yang aku terima daripada kedua orang tuaku, kecuali ayah dan bundaku selalu berpesan, 'Kalau kamu ingin selamat dunia dan akhirat, jagalah Al-Qur'an.'" Nyan haba wasiet nyan teungku. Na geutanyoe ma ngon yah uroe nyoe nyang na i meuseujid nyoe. Toh ma, toh yah, nyang uroe malam tapeugah bak aneuk mulai teuoh deungoe su tanyoe. Aneuk miet glah pukon 2 thon, aneuk miet 3 thon, aneuk miet 4 thon. Toh yah lam kawan nyoe, toh ma nyang na peugah bak aneuk. Lagée geuamanah lé Nabi Muhammad. Aneuk nyan memang aneuk kulét itam. Itam kulét jih hana warna. Awak Afrika, ôk meubuliet-buliet. Cuman jih nyan na geubri keumuliaan lé Allah. Su lagak. Lantunan ayat Al-Qur'an lagak. Nyang taneuk tanyong, pakon jih cinta kepada agama? Karena pesan orang tuanya. Ijaweueb lé aneuk nyan, "Tidak ada wasiat, tidak ada peninggalan yang aku terima daripada orang tuaku, kecuali hanya Quran ini yang selalu kubawa." Meunyoe ilakée Quran jih lé gob han ibi. Pakon? Nyoe harta pusaka, ipeugah. Lôn nyoe seudeukah mak lôn. Lôn hana geukeubah rumoh, hana geukeubah harta. Ayah dan bundaku telah pulang menghadap Allah karena menderita kedua-duanya penyakit yang parah. Yang beliau simpankan, yang beliau tinggalkan kepada saya hanya Al-Quran ini. Makanya, di saat lôn teuingat keu mak, lôn man Al-Quran, lôn com, lôn klik. Saya tidak pernah menangis kecuali di saat saya melihat Al-Quran. Toh ma nyang ka berhasil didik aneuk sayang keu agama Allah? Hana geutanyoe. Nyang na cara geutanyoe tapeugah bak aneuk, yue u gereja, celakalah kita, teumasok lôn. Nyoe wasiet, nyoe wasiet Nabi nyang iteurimong lé aneuëk nyan seubeunarnya wasiat daripada wasiat Rasulillah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Tidak aku tinggalkan apapun kepadamu, wahai umatku. Aku tidak punya kekayaan. Aku tidak punya harta yang banyak. Lôn hana lôn keubah sapeue keu ureuëng droeneuh. Bék singoh lheueh meuninggai lôn neuyak kueh rumoh lôn. Bék neuyak seutôt pat lôn keubah harta. Bék neupike lé droeneuh, Jibril geuék treun langét ngon bumoe geujak meurumpok ngon lôn. Geujak jok méuh kon. Geujak jok intan berlian dan kon. Lôn nyoe kon Nabi Sulaiman, Nabi tanyoe peugah. Nabi Sulaiman teungku cukup jai harta. Memang nyan geujok lé Allah. Pakon Nabi Sulaiman le harta, pakon keu Nabi tanyoe hana geubi? Allah neubri mukjizat kepada para nabi dan rasul sesuai dengan keadaan umat. Pakon Nabi Sulaiman kaya? Karena musoh gobnyan ureuëng kaya. Putroe Balqis, dia itu seorang yang banyak pengikutnya. Cukup kaya putroe Balqis. Nang keujeuet Nabi Sulaiman geupeukaya lé Allah untuk geulawan putroe Balqis watée gohlom dimeuiman. Gobnyan geuseumah mata uroe. Hai tem tamong dalam Islam, meunyoe Nabi Sulaiman leubeh dit harta daripada harta jih, geupeukaya lé Allah. Keu Nabi geutanyoe geubi lagée nyang ka tateupeue. Adakah Allah Taala menghinakan Nabi tanyoe hana geubi harta? Tidak. Nyang geuhadapi lé Nabi Muhammad bak watée nyan, manusia miskin akhlak. Ureuëng dimeureupah-reupah harta. Makanya Allah Taala memang hana geujok. Pakon? Bék teujadi harta rampasan. Nyang geuhadapi lé Rasulullah adalah sifat tawadhu. Tanyoe nyang beutôi teungku, nyang hana soe lawan tanyoe dalam donya nyoe, tawadhu. Tawadhu merendah diri. Orang merendah diri itu tidak pernah dia itu disakiti oleh siapapun. Karena sabe-sabe mengalah. Nabi neupeugah, "Nyang lôn keubah keupada droeneuh mandum, taraktu fikum amraini." Lôn keubah bak droeneuh dua benda, tapi kon harta beuh, benda lôn keubah. Kon berupa uang, intan berlian dan permata. "In tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Meunyoe gata tatem jaga, tatem mumat, tatem peutimang dua boh benda nyoe, ini lebih berharga, lebih kaya daripada intan berlian dan permata. Nyang teuh ata nyan geutanyong lé sahabat, "Peue teuma nyan ya Rasulullah?" Al-Quran wa sunnah. Al-Quran dan keuneubah nyang ka lheueh lôn peugah-peugah. Meunyoe ureuëng droeneuh ingin seulamat, jaga Al-Quran beugét. Artinya, pahami isinya. Meunyoe hana muphom, tabeudôh tajak beuet. Dan hadis nyang ka lheueh lôn keubah. Keuneubah wasiat lôn, nyan neujaga beugét. Lam tadhillu abada, donya akhirat gata pasti akan seulamat. Engkau tidak akan pernah hancur dalam dunia, apalagi nanti pada hari akhirat, yang memang Al-Quran akan datang sebagai penyelamat. Nyang ka lôn kalon dari sekian lama tanyoe bermedia, nyang lôn teumé lôn beuh, nyoe bék salah ndre. Ha. Dari tangieng-ngieng apé, lôn nyang paleng brat syok deungon beurita nyang na bak media nyan, nyan kheueh lôn deungoe. Kheun aneuëk manyak nyoe, mak lôn, ayah lôn, meuninggai geuh, hana geukeubah sapeue keu lôn. Beliau cuma meninggalkan ini kepada saya. Maka setiap saat saya membaca, karena saya ingin mempergunakan kesempatan ataupun saya ingin mengambil faedah daripada warisan orang tua. Alhamdulillah, keluarga Qurani. Alhamdulillah, keluarga waréh Nabi. Sudahkah kita mengambil warisan daripada Nabi Muhammad? Tanyoe na lam rumoh teulimong droe, na lam rumoh lhée droe, na lam rumoh peuet droe, bahkan leubeh le kadang. Siapa di antara keluarga geutanyoe yang telah mendapati warisan Nabi Muhammad? Nabi na geukeubah pusaka lam donya nyoe. Na roh tanyoe ka ureuëng jak cok pusaka bak Nabi? Bék tajak cok pusaka Iblih, Teungku. Iblih nyan musoh Allah. Iblih musoh Nabi. Kan sabe tanyan tapeugah lam beuet. Nyang teuh pusaka Iblih, donya. Donya nyoe ngku nyang phon trok lam donya nyoe kon Nabi Adam. Makhluk pertama yang hadir dalam dunia adalah Iblis. Dia sudah tahu di mana isi dunia. Jih ka lheueh muphom, karena ideungoe langsong bak Allah. Di gampông pulan na lôn keubah pulet. Lam gunong pulan na lôn keubah pulet. Lam laôt pulan na lôn keubah pulet. Ibeudôh Iblih, ipeupake peurasaan ureuëng untuk geujak rupah ata nyoe. Terjadilah kejanggalan dalam pengamalan agama. Semoga dengan berlalunya Ramadan, semoga dengan Ramadan nyoe dilakée idin bak geutanyoe, jadilah kita orang-orang yang terdidik dengan apa yang telah kita lakukan selama dalam bulan Ramadan. Doa nyang geutanyoe meudoa selama Ramadan, semoga doa nyan geuteurimong lé Allah. Lôn sabe lôn dong ateueh mimbar nyoe, sabe ata nyoe lôn peugah. Artinya, ci reunungi balek. Watée geutanyoe ka keuneuk rhot dalam salah, hana soe tegur teungku, keucuali teuguran droe teuh. Ingat nyang talakée lam buleuen Ramadan. Wa 'anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, bék neupeulalée lôn deungon buet hana faedah. Neubri keukuatan keu lôn, ya Allah, untuk lôn keubah ata nyang salah, nyang hana beurfaedah keupada droeneuh. Ramadan adalah untuk mendidik jiwa seseorang untuk memperbenarkan, lebih benar, memperbenarkan yang benar. Artinya untuk meutamah kuat geutanyoe tateurimong nyang beutôi, lagée nyang ka lheueh geuatô lé Allah Taala. Inilah tugas Ramadan. Ramadan ka dikeurija sibuleuen peunoh. Geutanyoe na nyang tatuoh, na nyang hana. Meunurot droe geutanyoe, meunurot iéleumé nyang na bak geutanyoe. Alhamdulillah, tanyoe mantong na lah tadeungoe-deungoe lagée nyoe. Tapi ureuëng nyang na dalam rantô, nyoe uroe nyoe kadang meuseumayang uroe raya hana meupat. Naseuhat-naseuhat lagée nyoe hana geuteumé. Makanya ureuëng geupeugah tapi bak lôn dan geupeugah bak gurée-gurée laén. Meunyoe hana paket neupeugah, jeuet kamoe kirém, i kamoe si kamoe noe udeb. Kamoe boh paket droe teungku. Neuseumeubeuet siat neupeuleumah bak HP nyan. Pakon, kamoe hana pat meudeungoe nyoe. Geutanyoe ngku na cit mangat. Dayah na, dumpeue na, bahkan di Jeunieb nyoe 10 boh dayah, kon saboh. Teuma peue kheueh geutanyoe, karena ka ramé that dayah, sehingga hana meunarik dilée ataupun pakiban, wallahu a'lam. Lôn ulang sigoe treuk, Iblih ipeupake geutanyoe. Warisan Nabi, agama. Warisan Iblih, keujahatan. Uroe nyoe geutanyoe ék tajaweueb, wa 'anil laghwil mu'ridin. Ék roh tanyoe ureuëng peusia-sia amal keubaikan. Ék roh tanyoe uroe nyoe ureuëng nyang jak drop pat-pat nyang na keusalahan. Tameudoa bèk. Wa fid dunya zahidin. Lam buleuen Ramadhan geutanyoe ka tatheun deuk, goe 12 jeuem tatheun deuk. Nyoe uroe nyoe ék bulu teulok. Lam buleuen Ramadhan geutanyoe beureusaha hana that takarat, bantang nyoe uroe pih dari that, alah hom. Putra nyang geujok lé Allah Taala meunan laju, nyoe Ramadhan ka abéh, kiban geutanyoe. Wa fil akhirati raghibin, ék meutamah galak. Ya Allah, jadikan aku orang yang lebih suka dengan amalan akhirat. Ék meutamah sepakat. Adakah Ramadhan nyoe ék ipeusapat akal pikiran geutanyoe nyang ka meucabeueng-cabeueng? Adakah geutanyoe ka lheueh teuhapus memori-memori salah? Putra nyang ka lheueh meukeubah lam utak lam até, ék-ék takeubah. Nyoe uroe nyoe teungku, keukuatan besar sudah Allah Taala cabut kembali. Tetapi geutanyoe tetap akan terjaga meunyoe geutanyoe tatem maknai apa nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, nyang ka lheueh geubicarakan lé Allah dalam Al-Quran. Ayat apapun tabaca, beurangkaban treb lôn peugah haba lôn dong ikeue droeneuh, meunyoe lôn nyang peugah. Beurangkapeue ayat lôn baca, ban saboh Quran tabaca, taterjemah, tatafsirkan, tapi Al-Quran tidak berfaedah bagi orang yang sudah lama dalam kesalahan. Tanyoe mandum na salah, ilôn na salah, idroeneuh na salah. Al-Quran akan bermasalah bagi ureuëng-ureuëng nyang ka geupeubuet salah han geutem akui bak Allah. Lakée meuáh bak Allah nyang bahwa tanyoe ka salah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Semoga ngon berlalunya Ramadan, berlalulah penderitaan geutanyoe dengan kesusahan dan lain sebagainya. Ngon trok uroe raya sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, tanyoe nyoe ka meunang, ka meunang uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe na nyang peumeunang-meunang droe. Ha, na nyang geupike gohlom uroe raya. Ha, geurudah-rudah babah keudroe uroe nyoe. Peue ka rudah babah ka? Ka biasa. Ka biasa geurudah-rudah beureugot. Nyan nyan ada ureueng geurudah. Ha, teuka berigai keu ureueng geurudah jeuet muka ureueng. Nyoe uroe nyoe rudah lom. Ha, semoga geutanyoe bèk meunan. Lam puasa baroesa kôb le tameuseulaweuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyina. Sampai ngabéh. Wajar. Tanyoe talakée, walaupun han sép, tapi ka roh geutanyoe. Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin. Semoga kalau seandainya hari ini adalah hari perbandingan kiamat, semoga nyoe bak uroe nyoe tanyoe tadong iyup payong Nabi. Makna jih peue? Geutanyoe hana akan lagi membuat sesuatu yang menyakiti Rasulullah. Han meureumpok payong nyan, Bu. Artinya naungan Nabi singoh, perlindungan melalui Rasulullah yang neujok lé Allah Taala bak Nabi, han tateumé. Meunyo geutanyoe uroe malam tapeususah Nabi. Nabi hana lé, tapi Nabi neukalon geutanyoe nyoe. Ha, geukalon aneuk geutanyoe, geukalon keuluwarga geutanyoe. Ha, dan le doa-doa laén dum seulama dalam buleuen Ramadhan. Doa nyan mantong jeuet tabaca, doa nyan hana geutham lom lé Allah Taala, maka bacalah. Meunyo hana neuteupat hafai, hana neutu'oh hafai, neubuka surat Yasin, neulom doa salat tarawih. Meuhana lé tarawih biya bagi untuk meudoa, silahkan. Nak meujeuet doa nyan beutatu'oh arti. Kareuna aneuk-aneuk tanyoe nyang na nyang jak u dayah, ci tatanyong, "Ayah, nyoe peue arti?" Ngon galak desya meudoa. Mulai uroe nyoe, bèk na lé ureueng nyang tinggai seumayang. Mulai uroe nyoe, meunyo lam puasa baroesa ka takada seumayang nyang tinggai, até tarawih-tarawih ka takada seumayang, nyoe kada até. Nyang baroesa tabeuet Quran, i meulasah na tabeuet Quran ataupun di rumoh dang-dang teungeut tabeuet Quran, nyoe neubeuet Quran nyoe. Ramadhan hana lé, tapi Quran mantong. Geupeutreun Quran dalam Ramadhan, tabaca teungku jeuet di luwa Ramadhan. Meunanlah sebagai gambaran ala kadar. Inoe sebagaimana biasa, geutanyoe na acara santunan yatim, bèk ilèe neuwoe, ha, tatueng keuampunan bak Allah beu sapo. Allah menyembunyikan keampunan di ateueh ulèe aneuk yatim. Allah neusöm gaséh sayang, artinya rahasia keampunan sebahagiannya Allah keubah di ateueh ulèe aneuk yatim. Watèe neusalam ngon aneuk yatim, neubuka kupiah, ataupun aneuk-aneuk kamoe nyang droeneuh nyang yatim neupakèk kupiah, neusuet siat. Ngat mangat mak tanyoe, ayah tanyoe geugeusuek ulèe geutanyoe bacut. Ha, daripada biya tageusuek, neugeusuek dari sinoe. Dari likot, neupeuék u ateueh. Óh lheueh nyan neugeusuek bak thot, bèk reuloh ôk gob. Ha, gob ka hék, jak boh minyeuk ôk ka tareuloh lé geutanyoe, nyan peurigée neukeue hai jak lé. Ha, ataupun janda teuh. Ha, kali boh minyeuk-minyeuk ôk jih ka göt, ka luwan ôk jih. Ka tajak reuloh lé geutanyoe, tapeugöt lagèe thot. Ha, man ya inong bagi, ya inong hana payah buka jilbab. Ha, tamaklumi ju suasana, tapi neugeusuek bak ulèe. Dari sinoe neugeusuek. Dari likot neupeuék u ateueh. Semoga lôn peugah sabe-sabe ngon. Dan bunoe lôn peugah bak aneuk miet nyoe, seudeh tanyoe jeuet keu aneuk yatim. Dan lôn mohon, bèk neupeudesya kamoe panitia, leubeh-leubeh lôn nyang tukang jok saran di ateueh keujadian nyoe. Nyoe ka padum thon keunoe, berarti seulama phon peugöt meuseujid dari 2017 ka jadeh tapéh boh plang ateueh seumeujid nyoe, ateueh tanoh nyoe tanyoe ka taseumbahyang. Lam sithon dua goe uroe raya. Hana meuseujid lom, keugiatan nyoe ka tapeuudép, beujeuet keu syiar. Dan beuneuteupeu, gob ka mulai iseutôt santunan aneuk yatim beungoh uroe raya. Karena bak beungoh uroe raya itu sangat bersahaja. Uroe raya nyan teungku uroe saklar. Sentral orang harap kasih sayang. Bèk tapeugah lé cerita nyan, cerita Nabi jameun. Kok brôk tamong lom treuk nyoe ié mata sikatan lé, ka peudeh mata teuh. Taéh pih that, asai ka tapeugah masalah nyan seb beuban. Lôn peugah bunoe bak awak nyoe, ala kadar nyang tajok ramé-ramé meulalui diri lôn, lôn jok bajèe. Mungken meunyoe ureueng droeneuh nyang reutak-reutak lôn, ataupun ayah-ayah nyang leubeh tuha bak lôn, meunyeureuta Bang Fakrul dan laén-laén. Ureueng droeneuh pernah neukalon jameun watèe gadih-gadih lôn. Ha, hai teuka lôn kumeukawen jameun kon gadih ku. Ha, watèe gadih-gadih lôn awai. Lôn udeb lôn i Kidèe Jeunieb. Nyan di lôn woe idéh dayah, i Kidèe Jeunieb lôn udeb. Ulôn teungoh jareueng-jareueng lôn woe, keucuali neuwoe lé mak. Ataupun lôn woe bak kubu, nyan teubiet lom. Peubuet lôn i Kidèe Jeunieb, meunyoe ureueng droeneuh inoe i Lancang Raya nyoe, neuteupeue. Lôn meukat jameun. Bak keudè Bang Rahman Arsal. Bak toko Arsal, ganyang kama? Ha, ganyang-ganyang na roh jak bloe bajèe. Lôn tukang lipat. Ha, lôn bajèe nyan geupeugah, sabab beulanja inan. Keupeue lôn jak meukat, lôn mita péng uroe raya. Ataupun hana geujok péng uroe raya lé Bang Rahman, lôn geubi bajèe uroe raya, bajèe pri. Nyan asai ka uroe raya lôn woe, jak pura-pura lipat bajèe. Ngon si Cut jameun adék Bang Rahman ngon i Nasri. Lôn peugah bak awak nyoe, ha, bèk bata deh. Ata lôn rasa ilôn bèk lé rasa lé awak nyoe. Lôn Teungku Jarjani hana bajèe uroe raya. Sehingga watèe lôn peungon-peungon ureueng nyan, geubi bajèe eunteuk saboh. Teunang lôn hana lôn peugah pih. Ilikot nyan lôn klik, meunan lah udeb tanyoe aneuk yatim ataupun tanyoe ureueng gasien. Lôn duek-duek bak keudè almarhum, mandua droe almarhum Bang Min, adék Bang Rahman Arsal, toko jasa sabar. Mantong lôn hafai nan keudè nyan. Mungken ureueng droeneuh ka tuwoe nan keudè nyan. Lôn mantong lôn hafai. Pakon? Meuthon-thon. Sampoe lôn peugah bak awak nyan. Dan uroe nyoe, meunyoe uroe nyoe neulakèe ngieng, mantong jeuet keu pusaka. Lôn na geubi bajèe uroe raya jameun saboh. Lôn keuneuk jak khutubah uroe raya hana bajèe. Lôn keuneuk bloe hana péng. Lôn peugah bak almarhum, Allahummaghfir lahu, jasa beliau terlalu besar untuk lôn. Ha, bak almarhum Bang Min, lôn peugah, "Bang, neubi ku mutang bajèe saboh." "Bajèe peue?" "Nyoe keuneuk khutubah hana bajèe." Geubi bajèe putéh saboh, bajèe teulok beulanga. Ha, kancéng meupeukab ngon beuneung, meuhai bajèe nyan watèe nyan. Ha, merek Lee. Aléh 400 ribèe, aléh 350 saboh. Neujok hadiah, kareuna lôn na lôn lipat-lipat bajèe nyan. Bèk neubayeue rincok ju keudeh. Óh lheueh nyan toko Mega Baru. Mandum kuhafai nan keudè Jeunieb ah. Cit kaméng keudè lôn watèe nyan. Até kana péng bacut beudôh woe, woe lam dayah. Ha, jok keu awak nyoe bacut saboh. Keudè Bang Amri, Allahummaghfir lahu warhamhu keu ureueng nyan. Óh lheueh nyan u likot, nyan lôn hafai bandum, teuma nyoe uroe nyoe hana payah lôn peugah. Nyang lôn keuneuk peugah ngon tanyoe aneuk yatim susah. Hai nyan nyang ka beuet uroe nyoe inoe Ruhul Mudi, nyoe pat ureueng kalon seujarah udeb lôn. Ha, nyoe ureueng syik-ureueng syik tanyoe, abang-abang tanyoe nyang na i Lancang Raya, nyoe ureueng nyoe, ureueng kalon seujarah udeb lôn jameun seubahagian. Ha, awak Lancang, awak blah Lancang, ureueng kaya. Nah, lagèe nyoe karab hi gasien. Jameun kamoe keudroe na, asai uroe raya kamoe nyang meunyakan MG Hamsah. Pakon, asai ka uroe raya, nyang kok jai-jai roh eungkôt. Lagèe nyoe eungkôt kayô ikôt geutanyoe. Sabab ka hi mie. Mie yo ikôt eungkôt. Eungkôt yo ikôt mie. Ha, artinya meunoe, kadang-kadang lé geutanyoe hana gèt tamaknai keuhidupan. Nyoe cobaan geubri lé Allah. Hai kon geutanyoe mantong adak gob lagèe nyan. Sedih memang. Maka na lôn hana lôn, nyoe bèk neupeumaté. Hék that teungku peujuangan. Dan droeneuh nyang na aneuk yatim bèk neupeudesya kamoe. Watèe na acara santunan aneuk yatim gampông, hana até neuteubiet droen kamoe maklumi kadang sakét. Aneuk yatim neukirém bak teumpat kamoe seurah santunan. Neupike, Kamoe nyoe hana susah. Karena susah keuh, makanya kamoe coba untuk meredam kesusahan. Di kamoe seunang meuh ngon ramé ureuëng teurimong. Péng teungku, rab mandum gampông, kali nyoe kureueng santunan. Meulasah blang dit, tabandeng awai, nyan menandakan ekonomi menipis. Blang lancang dit, lancang juga dit. Meunan cit ideh mantong raya, dit cit tabandeng ngon uroe raya awai. Tapi alhamdulillah hana putôh, nyoe ka ta-useuha, tamutang, tapeutheun malée talakée. Bék neupeubrok akai kamoe panitia beuh, kamoe nyoe kon ureuëng malém. Kamoe sama ngon droeneuh cit. Meunyoe teumpat iék dige jameun, kamoe hapus. Man desya neubagi, kon lôn tok desya. Kon kamoe tok desya. I ureuëng droen cukôp mangat ban peugah. Miah na geusanton rejim keu desya geuh. I droen na desya neuh. Awak lôn tok desya. Droen na desya neuh, sabai droen malaikat. Ketua pemuda sabe keunong deuet. Sawa deuet, dong deuet ilong. Pakon awaknyan lôn ketua. Neukirém aneuk yatim. Peue keu beungoh uroe raya, neujak intat siat u seumeujid, meunyoe droen hanjeuet neuseumayang, teungoh halangan neuh, mak kamoe, kakak kamoe hanjeuet neuseumayang, kareuna teungoh halangan, neuintat aneuk miet mantong keunoe. Neuduek ipat na balée. Hana sép balée nyan. Nan tukon lé nyoe ka kubuka rahsia bacut-bacut. Iho kuak peudong balée. Keudeh neungieng, nyang balée, keudeh neui. Bina balée. Ubena ureuëng inong lancang raya nyang meuhé, lôt ateueh balée. Alasan peue lom? Neupike lôn hana loading ku, loading ku. Sabab di lôn tanyong hai pakon lé ma yatim hana geujak, meuhé geuh. Leh pajai pareksa lé awak nyoe ho. Aléh na daftar lam gampông soe-soe nyang meuhé peugah pengumuman. Ataupun geutipék bak pintoe rot, bék toe-toe, hé. Hanjeuet tamong lam seumeujid. Na balée ban. Aneuk droeneuh neuintat that keunoe. I kamoe sabe peugah, meunyoe hana neujok aneuk, hana kamoe jok seudeukah. Cukôp sakét até tadeungoe. Han geujok desya keuh. Ha, lagée mujtahid droeneuh. Nyang droeneuh awai beungoh-beungoh uroe raya ka mupép-pép neuh, ka bungéh-bungéh neuh, bunoe peugah na bungéh-bungéh, nyoe kon bungéh kupeugah. Ha, meunyoe bungéh kon meunoe. Ha, beuklam, peureuté awak nyang mat, Hibal, Baedi, ha, Tidun. Atas nama perwakilan, mandum keunong deuet. Sampai lôn peugah nyoe aneuk yatim bèk cok, hai beudôh Abia, kamé rumoh. Beutrok nan tukon, kamoe peureulèe keuampunan. Idroeneuh neuintat aneuk miet nyan na pahala. Meunyoe memang hase neuba, neupeugah mantong, neuyue jak cok. Insya Allah tabantu untuk jak cok. Nyoe uroe nyoe teungku hana le, tapi keu roh geutanyoe beuh, ureueng nyang santôn beungoh uroe raya. Geuyue jok keu awak nyoe bak beungoh uroe raya adak jeuet bèk putôh. Nyoe beuna péng sajan neuh. Ha, uroe-uroe nyoe, uroe raya nyoe beuna péng sajan deuh. Ubé-bé na muda, nyoe lewat aneuk yatim neuhôi. Ilôn lôn ilah daya lôn musyawarah ngon ureueng tuha, beutarumpok rahmat uroe raya, beutarumpok rahmat Allah bak beungoh uroe raya, ngon tameuseudeukah keu aneuk yatim ngon keu aneuk ureueng gasien. Memang awaknyan sit geupeulewat-peulewat lé Allah Taala, geuintat lé malaikat ukeue rumoh tanyoe. Meunyoe tajak jak u rumoh, ka iteubiet jih, iwoe jih ka gadôh geutanyoe, itanyoe pih na buet laén, makanya tapakat peusapat keunoe masjid, ngat meusigoe tajok, walaupun ala kadar. Na dari Blang Lancang bacut, na dari Meulasah Blang bacut, na daripada Desa Lancang Beuh. Lôn peugeunam ala kadar. Lôn cok ata awak nyoe bacut, sabab ateueh nama aneuk yatim, ka lheueh lôn lakée idin bak po, lôn peugeunam bacut lôn jok bak awak nyoe. Padub na, 'et uroe raya keu uroe nyoe, insya Allah, seb. Beulaku aneuk miet, keucuali geucok lé ma. Tapi neucok péng nyan, bèk neujok bak jih mandum, neucok. Neucok neukeubah beugöt, sabab teungoh uroe raya lom. Meunan lah kira-kira, kepada panitia, tulông neupeudong aneuk miet nyoe lagée biasa, tasalam beuserentak lagée tapeugah tanyoe. Óh lheueh nyan nyang dari dayah, aneuk yatim dayah nyang ubit-ubit, nyang gohlom balek, dong aju inan lam kawat nyan, amplop ureuëng droeneuh bak lôn. Amplop nyoe ureuëng dayah dong beumeugleh. Berarti amplop ureuëng droeneuh bak lôn, nyang na bak ketua pemuda maséng-maséng adalah amplop aneuk yatim gampông. Aneuk yatim Meulasah Blang 19 droe mandum, yatim piatu. Aneuk yatim Blang Lancang 15, 14 droe. Aneuk yatim Lancang 15 droe. Nyan amanah Allah bak geutanyoe. Titipan Nabi Muhammad bak geutanyoe. Allah neutitip awaknyoe bak geutanyoe. Geutitip. Singoh yatim aneuk gob, uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Yatim tucoe geutanyoe, bék kriet-kriet teuh. Ureuëng peutimang aneuk yatim, han gasien. Han deuk teuh. Beuneupatéh. Meunyoe hana neutuoh ngieng panyang-panyang that, meu'ah, kon teukeue-teukabu. Neungieng keunoe dah. Nyoe keunoe dayah neukalon. Nyoe keu ureuëng nyoe, bék neungieng teulok. Neukalon ateueh dewan guru ataupun ureuëng nyang peutimang awaknyoe, teumasok ureuëng droeneuh, pajan geutanyoe nyang udeb deuk-deuk troh hana makanan di rumoh. Tamita keu awaknyoe, keu geutanyoe geubri lé Allah. Bék yo neuh. Leubeh-leubeh tameuseudeukah lagée Nabi peugah, pat mantong aneuk yatim nyan aneuk lôn, jaga siat. Lôn hana lé, lôn keubah aneuk bak ureuëng droeneuh. Singoh ureuëng droeneuh neulakée barang kapeue bak lôn. Ureuëng gasien nyan syedara lôn, bék kapake ureuëng gasien. Jaga ramé-ramé, bék tameudawa-dawa. Lheueh tasalam ngon awaknyoe, baru tasalam geutanyoe sabe keudroe-droe teuh, bék na lé deundam, bék na lé beunci, bék na lé deungki di antara sesama geutanyoe. Meunan cit lôn, ateueh nama pribadi, lôn lakée izin bak ureuëng droen kadang na salah tutoe lôn seulama nyoe. Na sakét até droeneuh, na teupeh peurasaan droeneuh. Na lôn kheun keu droeneuh kadang. Idroen ka beungéh, ilôn kupike mayang. Bak beungoh nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nyang hana neupeumeu'ah, neumeureumpok pribadi ngon lôn. Hai bunoe, keu meunan tapeugah keuh. Nyang meutuléh lam kitab, idroe ku meunyoe lagée nyan geukheun lé Abiya keu droe ku, sampai ngon maté geuhan kupeumeu'ah. Neumeureumpok ngon lôn that. Kubloe meu'ah uroe nyoe bak droeneuh. Meunyoe hana neubi péng simanyam meuh, han kupeumeu'ah, simanyam teungoh kubayeue uroe nyoe. Nyang na-na peureulée meuh meureumpok ngon lôn. Hai nyoe hai keu péng uroe raya. Artinya lagée nyan lah kira-kira. Meunan cit lé geutanyoe laén, seumoga geutanyoe kon peundeundam. Terima kasih di ateueh perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk kamoe nyang yatim, keu lôn nyang peugah-peugah bacut, mak-mak kamoe ada kamoe dan that bèk lé neuwoe. Ireumpok di arwah na. Bèk na jak sidroe bak kubu jigrak na droe. Jadi, ta salam baru tawoe. Ci peugah-peugah bacut na. Yatim, ataupun piatu, nyang ka lheueh neupeugah geuyue jak masjid, beudôh neupeugah. Dewan Guru Dayah, tulông kalon siat aneuk yatim tanyoe nyang jujur. Lagèe Teungku Abdul Rahman, óh lheueh nyan Teungku Manum, Anil, dan kawan-kawan yang lain yang memang na di dayah, yang sebahagian ka geuwoe, nyoe ureueng nyan tajok tem balik. Terima kasih. Hai, tolong peugah bacut, urut laén that. Ha, nyoe masing-masing tanyoe na buet droe teuh. Nyoe mak-mak tanyoe geubuet meunajah bak kuburan. Ha. Ha. Inong agam, ha, dong laju beurapi. Ha, beujeuet neujak, ha, ayah tanyoe, mak tanyoe lalu pi. Hai, ataupun kan, nyoe sang kabar dua, ha. Boleh kena buat tengok, kiban, kiban yang muda. Jih nyoe. Berarti nyang ka jih nyoe bukan jih. Nyoe bèk thèe-thèe lé. Nyang ilikot sidang berarti.